Hitanao hoe tegna raha tsy azon'olo baka zozy no. Tegna zegny tsy solo andeha agnomezan'olo tsigny na olo ko andeha hagnano vidéo mikasiky raha zegny fôtony raha zegny raha malaza amin'ny réseaux sociaux ty azonao. Magnan'igny Raha malaza amin'ny réseaux sociaux ino mandeha agnomezana tsigny zahay am'zany. Ohatra za zao ty na tsy za mandeha magnano vidéo anaka mibonginy fa izy koa nisy lelanaka tato ni publier sarinaka nibonginy tsy maintsy za fo andro azon-draha am'zany. Magnano zegny tsy maintsy Fa tsy an-tegna hoe fô an-tegna. ia andeha olo nandeha nivolagna izy ino mandeha toriagna olo nandeha nivolagna izy ino andeha ampigadragna olo andeha nivolagna izy ino mantegna hoe andeha hanaovagna zegny raha nataonao raha sitraponao ino diforcenao anao ianao tsara be raha karaha tsy maintsy mbola ho ifity anao fa voatany 2022 anao mbola tsy fay raha izy ty azoko amizay hoe ino problème olo koa hivolagna vidéo zegny tsy maintsy volagnin'olo karaha ohatra za zao ty za koa ny par exemple za koa etratran'olo nandeha nifilmen'olo za tsy maintsy za fo azon-draha sady zegny te avec viavy tegna mifegny viavy ko tegna mifegny am'izy koa ka zay baka le viavy tegna mifegny le viavy tegna mikarokaro le viavy tegna obsédé le lehilahy enregistré le izy amizay lasa viral io igny amizay igny tsy raha zolo namparitaka fendra zako ne za gaga drako mbola magnano fo mbola magnano fo olo jiaby amizay na fadisovagna avake letsaka vahoaka amizay mahita ary izy raha olo malaza fogna izy zegny tegna hiprotégen'olo izy zegny tegna izy fa io koa ataontsika hoe olo tsy tiatian'olo tanao misy viavy baka misy mivolagna hoe force à toi courage à toi zegny hoe à toi tsisy olo nagnapody deuxième erreur zegny drako fa anao drako tsy mety tsapanao olombelogno ambony tany ty raha tsy fagnahy hoe anao viavy malaza elitra ataonao anao tsy mety mahatsapa-tegna hoe lehilahy ty ary za matoko fa mety izy miproposé zo amy lehilahy ro za satria izy ny tegna tu m'aimes ou zakoko ne tu m'aimes ita tsara iya voilà tu m'aimes bébé tu m'aimes bébé tu m'aimes Abusare finale zakoko ita tsara kony izy magnanjegny ko fa teko re avakena tsy magnan'igny raha maventy aminaha zare misy volagna maventy tegna zegny tsy maventy latka bloa begny karaha naventy lohan'ny latka igny drako ambana zay helo e reko mitsofitra ino reko mitsofitra agnatin'ny ainakao za votony tsôsy kanao finankasiregny ko zay reko mity agnatin'ny ainakao izy zegny tsako za amizay Facebook Instagram non tsy afaka tegna ketrika za ia defo nata zovy andeha menao tsigny nata zovy andeha gadrenareo nata zovy andeha torinareo fa defonareo zare magnino zare magnano raha karaha io loatra anao enao tsara be anao malaza ohatra za zao ty za koa un jour tratrandraha karaha igny za miasima matetiky baka za milelilely amy la plage za matoko fa so misy caméra ndraiky antegna mampirely tegna ty koa za io za mbola ifilmenao za mandeha mivadivady la plage taloha taloha sy be tany ategna tsisy tragno eo amy la plage mbola hoavaka torinakao za mila olo accepte c'est ça en fait anao mila miaccepte raha nataonao tsisy olo namorsenao nandeha nagnano vidéo karaha igny anao tsara be lehilahy ambony tany ty raha tsy fagnahy anao tsy maintsy raha tsy maintsy volagnin'olo fa tianao tsy tianao anao volagnin'olo izy make marigny vidéo karaha igny tsy maintsy za fo azon-draha tsisy olo hafa kenao manaly mini vidéo igny fa hela zegny za boka tsy mino vidéo igny ka tamy 2024 zegny fôtony tamy 2024 ro ndraiky lehilahy niaraka fa izy koa fa rehetra izy niaraka tamy lehilahynazy araiky io izy nagnaja tegna izy igny kotanao problème wendy zegny izy tia izy zany tegna très trop amoureuse izy koa fa miaraka amy lehilahy zegny tegna miattaché 100%. Ary anao mandiniky zare iny niaraka tsy zegny zare nikiki
Matoza azo di mga bokara nakakaray am lila zay fa miaraka. Indra nga bokara nakakaray za ko tsy miaraka aminazy. Mba tsy hetsika kun mba tsy hetsika fany kun fiarahana iny mety raha nandalo Ya izy mety raha l'amour passe-temps. Fôtony anao fa l'amour passe-temps. Ro io lehilahy io magnino zegny lehilahy io dila ataotsika hoe tsy mety tsy sérieux zegny relation ndreo fôtony oendy dila tia magnaboaka azy lehilahinazy am réseaux sociaux izy ko remarqué anao raha zegny. Réseau zegny na raty e. Marigny amizay anao. Réseau, mandeha sa tsy mandeha. Efa mandeha tsara ya. Ya za ndraiky mahitanao normal akaty mazava hoe. Aw. Ya na Ile idrako za tia mipublier sarany sorany lehilahy wa za lehilahy izy dila tia mipublier sarany lehilahy iarasany fa relation ndraiky igny nataony secret marigny. Mety secret zegny ari secret natonga raha igny miboaka karen fa mety nisy raha tsy fagnarahana zare tagny niparitaka raha na soa olo mitana telefony lehilahy igny mety mahita raha igny. Na olo sasany mivolagna zo mety vadiny kikio ro. Nefa ndraiky anadoko zany koa c'est possible hoe telefone rehefa 2024 anao tsisy olo. Mpanakandro matetiky misolosolo telefone. Ia. Hoe telefone hoe 2024 hoe iPhone pilipily misolosolo ro tsy maintsy tsisy olo vaovao. Igny amizay tsy haiko. Asa mety tafiditra agnatin'ny WhatsApp tagny zigny de nisy olo ni piraté compte WhatsApp na hitara karaha igny ohatra. Zegny kaboka. Za kun ndako mbady mety hoe raha enregistrena am WhatsApp de misy olo nisava WhatsApp ntegna nanaparitiky izy. Zegny koa mety possible raha jiaby mety possible fa bon. Antegna tsidika fa olo nizaly magnano statut mimoetry tokony dosovin-jare fa raha karaha io fô fatiny maro ndraiky anao tokony efa anao karaha olo fa lavo anao tefa nisy bay mbola andeha tatanao bay koa igny anao olo amizay amenareo tsigny ato hoe nareo zegny olo tsy maintsy volagna tianao tsy tianao. Vakenale za mandiniky le zare mivolambolagna olo andre volagna magnadiso zegny za izy ka magnano za zegny za tsy magnadiso azy fô le raha magaga zao ino nagnaparitika video igny avy amy kiki avy akagny kiki nagnano izy lahako nikahaka sa izy ny tokony azondra amin'igny fôtony izy ny enregistré video igny tsy tokony hitanao edy za zegny raha tegna agnadosovako ohatra hoe raha agnadosovako andy zegny anao teo fa voa izy amin'igny azovaka olo navoazanao izy fa olo fiancénao tokony masandra mavozo eky anao amin'ny amarin hoe sagnatria so hisy olo raha karaha ty deuxième fois fôtony raha igny fa nigasier la moitié de la vie nazy non na avy amizay faro hoe mbola nagnano koa ary vidéo za tsy mahatoky fa hitsy tamy 2021 tsy tamy 2022 fa igny izy nisaraka lehilahynazy teo igny izy nahita lehilahy io nagnano koa izy dako fa mierigny raha naregistren'olo na tsy registren'olo fa anao tsy tokony masandra masaiky magnano raha karaha io. Za malahelo za mijako za ka dila faninany malahelo zay tanao fa mangotsiko feky za tafitomboaniko tamin'ny aligny antegna fo tafimuefo ndraiky malô fô antegna ka miboaka andro afagny mimoezaka zare anao zegny amy lafiny raiky tafinakinika hoe adrako magnino manao magnano raha karaha io antegna koa ndraiky koa tafagnakinika hoe antegna viavy mifangala-baraka fa tsy haiko ony magnano ni nama malô izy ka misy olo mahita andro afagny za lasiteko koa tsy dia an'olo maro ke le mahita azy mahay za mimoeza ave mivolagna za fôtony za zany fa mila miassume amy raha mandalo azonao za fa mila miassume anao fa mila miassume fôtony olo tsy possible hoe nata tsy anao nagnano zigny fa nanao koa fa nagnano vidéo igny anao tsy maintsy disovin'olo fô yara fa 90% amina viavy ke i magnano vidéo sintsy amin'ny amour distance tsy vazavazaty raha magagaza izy drako olo manambola izy manana fiainana tsara izy olo tara malaza izy manana nationalité magnino madrako izy olo manambola ohatra azy tokony mikontakta lehilahy ty hoe za etany misy anao za andeha amy tany misy anao atsika agnano avesy samy miala réseau zegny naly ratsy magagaza ka anao mivolagna mazava aminakaty ninao avy aty tapatapaka regny faro fan ndraiky mahita fô zare marigny tsara fa za mazava hoe ninakaty zegny izy normal
Zegny normal. Bes za katakata ty hoe so zany fa matonga zo. Ya 67 ty diako ratsy rezo Bety aminareo agny zo fôtony za mampiasa Starlink. Moi drako hoe mampalahelo e. Tegna amle sozy type kafa tegna. Eto foe, zay ka amle sozy. Izy fike tsisy dirantsika na le tsisy dirantsika fa izy fo question nakagna azô madiso zay mizasa ndrenagna paritka. Ao. Ka zay. Olo hafa magnano azy, olo hafa minagna teny. Olo hafa minagna teny. Azondra aminazy. Oh, tsotsoro, za mairanazy. Sare. Oh. Malaelo za. Malaelo mwe. Adalagna antegna zegny lasa manjary lasa antegna vokadratsiny. Mampalahelo mampanginigny. L'amour et la haine. Mitambatra. Antegna mainakin kami. Manginanao magnano karaha io, antegna koa mandidy koa manginanao tsetsony. Fa izy le izy karaza timide, karaha viavy timide le fô ndraiky nagnano raha karaha igny za karaha tsy possible. Ia, izy io dia kila olo ndrasa mifantasima anazy. Izy io kila olo anao ohatra misy olo za magnano karaha izy malemy fa tia lely, izy dira tia koa fa mamo tsy mifidy lehilahy ho tegna zino. Za izy ka aminatsika viavy maro be manjay ka fa mamo voi yo mangilikity voatingy mangilikity voatingity lelo mangotsoko moedra zegny baka moedra io mangotsoko karaha igny jako misy raha karaha mamatsipatsika fôtony donto bobo io donto direct fa tsetso ne mampalahelo raha jako nin tegna fô diako tandremagna tsô miparika fô na ndraiky fô sakavambariko ampabe maso anaka fa miparika za fa tsy kerikery za fa tsy tetry fatiny maro sy raha fa asimegny drako asimegny fa leçon de vivre antitra fanaro olo hitako nisy vidéo zay surtout rô malaza aby fanaro fe tegna tsy magnaparika loatra fa ty niparika tsy sôtry nahita ke tegna mahita mampalahelo kon tsary tsisy foazon-draha tsary tsy zegny ny tegna midiranandra olo sasany magnano rô tsy de hitan'olo fa ninazy drako hitan'olo hitan'olo tamy anniversaire anazy igny nihintsikintsaign'olo tamin'izy mbola izy commentaire tô igny fo commentaire jajako ketsaky anareo commentaire moramora fa naly io naly ko fa mitovy atsika ty ndraiky mba raha ka naly viavitry manjary igny penal ty mamba viavy volagnin-drô ay naly dako masherine fa loaka ambany ato viavy zegny baka mitovy fô amizay samy mahay mankasiro azy fo samy mankafy non grave mampalahelo karaha zegny atandray manalininao tsô avô miparika anao ndraiky lelilelonao amoron-dranomasiny zay amoron-dranomasiny la plage jiaby io karaha fa nampiasa saigny za drako ninaka nefa ndraiky amoron distance grave izy ty nadako amin'ny amoron distance dako bon appétit dako mbola tsy nihinagna zay ty mbola tsy nihinagna za nandoko feky tsy nandro nafa tsy heky ataoko za hitanao niboaka tamin'ny aligny 11 heures fô fa namako ni rôdy iza tamin'ny aligny nandeha niboaka hely zay za fôtony tsy raha natao tantragno tato